Dhansiri constituency ke parlo apar dilaji security mungarong amekar jiten rong hang lapen moromi sing narpiatum asopi jilibon rong hangpi arta ningkan hini aphan aning akeso pen se kelangji aphan Karbianglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram rong hangalong kerap kachohang Bangso aoso kiramta Ningkan pen aning keso kacholong lok penajok pinangan silang ponlo bonta keso non puan ta kimi medera jok pinangan arni pen Dipu Medical College and Hospital along silang ponlo bon setami keso ketan pik penajok DMCH along pen kapre kadimalong referred pidarlo laso pen karbilo chole asong apar dilaja ruatum setami bangso aoso aphan se kelang ponji aphan pura ningkime pen tangka suri kret rokan pipa jiudondo Nasikai kiamat rara kisung ahut kerap ver abangpu Karbianglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan setami nangrap dun vek thapasi keso dara hemasor lapen KAAC asong atong penta kachuningri padopon Kerap kapajirji aphan la screen along ke paklangpon account number 39538509042 IFSC code SBIN 000141180 along kahumriji aphanta kachuningri padopon 2 News report Karbianglong Live